Birinci adam edeceği üç gibi oldu. Aydar Kanaf, Bekcan Narızkan. Birinci tatami geçen kırılan. Екіншіден жеңіске ұлы Субанов Нұрсұлтан Ош. Екіншіден жеңіске ұлы Рашитов Алиманчу. Екінші татами чақырылады. Асанбекова Алия Таймонбас. Надыши Талайбекова Сема Ош. Дайырдан тұрсын Нұрымбетова Айсара, Жолқонбекова Бегімай дайырдасы. Birinci tatami cevişi oldu Kamil Efe'ye temel yetişim. Birinci tatami çakır. Baldar aytpadık mı Jaŋıl Ev? Ek akkimanı jıl arttı. Ayt janında baldar arka jıl orın aldı. Екінші татами жеңіске ұлы Талайбекова Сема Ош. Екінші татами чақырды Нұрымбетова Айсара, үшінші орыннан Жолқонбекова Бегімай Чуй. Даярдан тұрсын Дәулетташева. Вайсы, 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 вайсы,
Экинчи татамде жеңишке жолду Моминова Айкан Ош. Экинчи татамге чакырылат Борболотова Милена менен Шуркара Полат Алмаш Алмазова Нурай Алмашов. Даярдан Турсун Тынычбекова Жанар. Атыранова Малика даярдансын. Врач. Экинчи татамда жеңишке жолду Борболотова Милена Шуркарапова. Экинчи татамга талкууга чакырылат Тынычбекова Жанат Шуркарапова менен Шадранова Малика Тосор. Даярдан Турсун Асанканова Алия Жолдошбекова Аружан даярдансын. Биринчи татамда жеңишке жолду Жумалиев Байбек Шөмөтүн.
Birinci adam çekiş kıldı, kapçı bir kafa değilsiniz şu. Birinci adam... Шпикова Жанат Шокрабан. Экинчи татами чакырылат Асанканова Валия РСК. Аташы жолдо Шпикова Арожанчу. Даярдан турса Юсупова Айбике. Тынчлыкова Камила даярдансын. Ал бетишүдөгүн 66 килограмм жигиттер даяр турабыз. Экинчи айлык Бакаев Азат, Абдулдаев Атиле, Коюлбаев Дамир, Шайшаналиев Эмир. Абдулдаев Адилет даярдансын. Биринчи татами даярдан турса Садырбеков Нурсултан Кадыров Рыскелди. Жеңишке болду Юсупова Айбеке, Ош. Экинчи татамиге чакырылат 66 килограмм салмак экинчи айлыкка. Каяев Азат Эзишор, Абдылдаев Адиле Свердловск Эзишор. Даярдан турсун Койлубаев Дамир, Шайшаналиев Эмир даярдансын. Абдылдаев Адиле
Бірінші татам дейчің үшкі ұлды қадыры фырыс кетті үшін. Бірінші татам ел чақырға қанат бекі фада қады үшін. Бірінші татам дейчің үшкі ұлды сол қанат бекі фада қады. Бірінші татам. Бірінші татам дейчің үшкі ұлды Қатаев Азат. Қаяев Азат үшкі. Екінші татам ел чақырлады Қойылбаев Дамиров, Чүйетанда шығышы үшін Әлиев Әмиров. Намазы қадыр атынан құлатты.
Екіншіде дәнді жүнгішге олды Көлібаевда бір жүр. Екіншіде тәмі чақыны тайса. Бүгінші дәбі жүнгішке үй олды. Алмырзаев Жанғазы күй. Бүгінші дәбі шақалан Мұхамбетов Султан Зүді Академиясы. Танышы Мұртазалиев Мұртазалиев Үлшал. Дайырған Тұрсын Байманов Арлен Аскеров. Бірінші тәрдәмі жүнгіші болды Тоқтабеков Нұрбол Құлшыр. Топонов Азим, дәрдәсі. Thank you.
Beşiktaş Emce İşgül olduk. Bak Aleksandr şu. Beşiktaş Emce İşgül olduk. Muhan Bedov Sultan Zido Akademisi. Beşiktaş Emce Çakırılık Bayanmana Farlı Etmiş şu. Vatandaşı Askirov Baymırza Star. Dayardansın Caparov Bik. Sabırov Ruslan Dayardansın. Қазақ Темірлан Ашымов Ерхан Дайырдыз. Жапаров Бек. Спортшылар, алдын ала даярдан тұрас, тұздағы контроль өтішіп, атың арды, фамилияларды оқырмайы, алдын ала даярдан тұрылар.
Birinci adam bir cengiş yoldu, tokunu fasim, çöğü fasim. Birinci adam bir çakırlat, altı. Қазақов, Демилан, Ашымов, Үсенов, Бақтияр, Сырғабеков, Шакенов, Исламбек, Мухаммедов, Бекжан, дәрді дамыз 66. Бірінші татамеге Ростамов, Нұрбол, Арапбаев, Алмаз, Қылышбеков, Ташпулутов, Аптықасымов, Жолдышбеков, дәрді тұрауыз, жігіттер. Контрол ғытышып дәрді тұрауыз, 66-55. Бірінші татамеге жегішке ұлдыңыз. Сабыров Руслан Ишор. Екінші татаме шақылат. Қазақов Темирлан Ишор отандашы. Ашымов Ерхан. Дайырдан тұрсын. Исунов Бақтияр. Сырғабеков Бекзат дайырдасын. Бірінші татаме дегішке ұлды Алтынбеков Марсен Чуй. Бірінші татаме шақылат. Исунов Бақтияр Чуй. Отандашы Сырғабеков Бекзат. Дедошылар, ақ пойыз башқа нашықты мен чықпаймыз. Ақ пойыз мен чықпа жоқ. Ташматов Емел, Алмазова Нұрай. Олан ағайда көліктерді алып өткілі. Ташматов Емел, Алмазова Нұрай. Чақырлат Шакенов, Исламбек Ош, Атандашы Мұхамбетов, Бекжан, Ишор. Екінші татаме жеңішке ұлды Шакенов Исламбек Оршығыз. Екінші татаме шақылат Құдайбергенов Арсен Сүндосқой Шығы. Қандашы Сырғақов Солтан Чүй. Дайырдан тұрсын Саматбеков Марсель. Бірінші татаме дайырдан тұрсын Құлышбеков Азірет Ташбулытов Барсбек. Антықасымов Байы. Жолдышбеков Ақтан.
Экинчи татамиге даярданып турса Саматбеков Марсел, Бекбосунов Эмир. Экинчи татамиде Сыргаков Султан жеңишке. Арсен, жакын турбайсыңбы? Айтып аттык го жана мен. Эч татами жеңишке болду Арапбаев Алмаз Эрем. Татамиге чакырылат Кылычбеков Азирет, Гүлбай уулу Элнур, Ташматов Эмил даярдансын. Жеңишке болду Сыргаков Султан.
Экинчи татамиге чакырылат. Саматбеков Марсель, чуй ватандышы Бекбосунов Эмир, режиссер. Даярдан Турсун, Нархотжаев Бехрус, Ашылбеков Ариет даярдансын. Биринчи татамиге даярдан турсун Абдыкасымов Байел, Жолдошбеков Актан, Өскөнов Эрбол, Жеңишбеков жүйдө даярдансын. Бойдышты жеңиш жолду Ташполотов Барсбек Октябрьский режиссер. Биринчи татамиге чакырылат Абдыкасымов. Экинчи татамиге жеңишке болду Саматбеков Марсель Чуй. Экинчи татамиге чакырылат Нархотжаев Бехрус Эльшор Анташ Ашербеков Ариел Эльшор Дельфин. Даярдан турсун Гүлбай уулу Элнур Ташматов Эмин даярдансын. Ашербеков Ариел. Ашербеков Ариел. Экинчи татамиге чакырылат Нархотжаев Бехрус Ашылбеков Ариет Эльшор Дельфин. Барбы Ариет? Приглашаем. Арс Барсова, приглашу. Ашылбек Фарид, Жоттон Олешту, Джегиш, Нархотжаев, Бехрус, Эльшор. Бириш Татарды, Джегиш Киулда, Абдыкасымов, Байя, Бересган. Экинчи татамиге жеңишке болду Гүлбай уулу Элнур.
Екінші тәнерге Жәмірлат Тобаев, Тимур Таймамасы, Данышы Сатаров, Байер, Лезішор. Дайырдансын Нұрғазиев Талғат, Жұмабеков Қайрат, дайырдансын. Екінші тәртіпте жеңіске ұмтылды Тоқаев Тимур Таймамас. Бірінші тәртіпте жеңіске ұмтылды Нұрғазиев Талғат. Даярдан Тұрсын Махмудуллаев Даниил, Сламбеков Құтман даярдансын. Осмонбеков Атай, Али Акперов Чыңғыз, Хайтбаев даярдансын. Протокол мен спортшылар дайырды тұрауыз кемалысын. Ақ көк. Пойысты да қарайыз. Ана түшіп тұрғыл алдыға 55 килограмм. Мухамбетов, Абдуманапов, Ерменбеков, Абдулдаев, Махмадуллаев, Сламбеков, Осмонбеков, Али Акберов, Хайтбаев, Мавсисиан дайырдансын. Жеңішке ұлды Садықов Нұрсултан Динамо. Бірінші татарға жақырлады Мұхамбетов Бексултан Чүй атады. Олам айтып атышат бізге, алысқа жылға артқа. Жеңішке ие болды Нұрғазиев Талғат Шор. Сатымеге шақырылады Махмадуллаев Даниил, Сламбеков Құтман Чүй. Дайырдан Тұрсын Осмонбеков Атай, Али Акперов Чыңғыз дайырдансын. Thank you.
Бірінші тата мегі Дайырдан Тосып, Ерменбеков, Нұрсултан Абдылдаев Осман. Екінші тата мегі Дайырдан Тосып, Османбеков Атай, Али Акберов Чымыз. Жеңіске болды Махмадулай Даниил Өзбішов. Жеңіске болды Мухаммедов Бексултан Чүй. 112 контролға барып даярдан тұрады. Ағайлар даярдан тұрады балдар. Жеңіске болды Османбеков Атай, Ереска. Екінші татамиде күрешеді. Врач, Юрк Павлович. Сам,
Birinci adam cengiş yolduysa ayet bak. Meşhur değil. Birinci de tabi de cengiş gibi oldu ki Cevika Sultan Çün. Дзюдо катрогу 55 52 кыздар дзюдо катрогу Бахтбекова Мухтарбекова Орозбекова Дүшөбаева дзюдо катрогу түшкөн кыздар 52 66 экинчи айлампа жигиттер даяр турабыз. Thank you.
Алмазова Нурай, Ташматов Эмиль, Гөліктер Улан Ағайда, Ташматов Эмиль, Алмазова Нурай, залда осы бар, алып кеткіле Гөліктер. Екінші татамеде жеңішке ие болды, Ниязматов Эмирхан, СССР. Екінші татамеге шақырылады, Темірбеков Ерзат, Чүй, атандашы Қанатбеков, Ильяс, Кызшор. Даярдан тұрсын Чороев Абу, Ержан Улу Мелис. Бірінші татамеде жеңішке ие болды, Қалыбеков Сейтек Перескар. Хачима. Жеңішке ұлды Хамсанов Хамза, Чүй. Жігіт дайырдасын. Thank you.
Başlatan edecek iş gibi oldu. Fazıl Bayev, Rizvan, Erombas. Sarsıl, Bahtı Bekova, Dinay. Muhtar Bekova, Astra. Elu Ektivarov. Kızlar, dayar duramız. Bahtı Bekova, Muhtar Bekova. Oroz Bekova, Düşebayeva. Готовится. Штата мен жеңишке болду. Темирбеков Мерзат Чуй. Эки штата мен чакырылат Чороев Абу Чуй. Анан ашы Ержан уулу Мелис Саймамбас. Даярдап турсун Иманалиев Байбол Максатов Амир. Экинчи татамик даярдап турсун Иманалиев Байбол, Максатов Амир. Биринчи татамик даярдап турсун Бактыбекова Атинай, Мухтарбекова Астра. Элүү эки кыздар даяр турабыз. Аташы Максатов Амир, Эшур Дельфин. Даярдан турсун Жумгалбеков Нуржигит. Темирбек уулу Адил даярдансын. Экинчи тамирде жеңишке. А Жумагүл поезд алмашты. Thank you.
Бөтішті жүгішкі ұлды Бақтыбекова Адинай Тол. Азамат, телефон. Привет, ты бала тартуда. Ой! Обитешен джигиш юлдун Максатов Мамир, ишим телефон. Экинчи татамиге чакырылат Жумгалбеков Нуржигитчи, ататашы Темирбек уулу Адил. Темирбек уулу Жумгалбеков Нуржигит. Темирбек уулу Адил жеңишин ишти. Экинчи татамиге чакырылат Жеңишбеков Атабек, режиссер атандашы Темирбеков Азамат Свердловский ишин. Бірінші татамиде жеңішке ұлды Дүйшебаева Жұмагүл қош. Бірінші татамиге шақырылады. Сексен бир килограмм салмақ Шекербеков Кекбаев Садықов Розбеков 81 жігіттер түшеу цедой контролға 81 килограмм Баростин 81 жігіттер цедой контролға түшкілі. Командировочный план, бастырушы ағайлар болса, бияқа келіп бастыра алыңыздар. Командировочный план, кім бастырады? Ағайлар. Екінші татамиде. Бетешеде жеңішке ұлды Темирбеков Азамат Свердловский ишин. Екінші татамиге шақырылады Абдықадыров Шахрудин Эльшур Каракол, атандашы Субанов Нұрсултан Ош, Дайырдан Тұрсын, Абджалиев Ильяс Капаров Байел Дайырдасын. Бірінші татамиде жеңішке ұлды Тағайбекова Мариана Чуйобыз. Thank you.
Биринчи татамында жеңишке болду Эделева Нуриса Тарабас. Биринчи татамге чакырылат Сагынбекова Миранда Чуй ататашы Кенжебек. Экинчи татамында чакырылат Абжалиев Ильяс сыйласын шура аташы Капаров Майер Ильшот. Даярдан Турсун Алтынбеков Айтулло Ырыздыритов Умарали даярдас. Я сказал, а?
Hiç de ben cehiş yolda sandık ova bir an ucu. İşte de bir de cengişki oldu Adaminova Aygül'e bir şu. Birinci dada bir de cengişin oldu Töleşova Rıska. Birinci dada bir daya dansı Ali Bizo Adeli Baysama Kavatinay daya dansı. Birinci adamı da cengişkiye buldu Demirhanova Asimovçu. Kilogram cigitler düşkünü tüzdü kontrolü. 81 Şekerbeков Кекбаев Садыков Орозонов Орозбеков tüzdü kontrolü. 81 kilogram tüzüz. İkinci adamı da cengişkiye buldu Altınbeков Ayatollu. İkinci tatamiye çakılat Kalmırzaev Armen, Karakılcı, Atadaşı Ordubayev Armen, Rişon. Значит, там девичьи улыбаются, махова один отчет.
Birinci tatami de şükür bir farklı bir çoğuna ulaştı. Cengiz Şişi İkmayev ve Muhammed Borçluğumuz. Cengişki Ordubayev at veriyor. Sağın Aliyev dur geldi, Urkalama Aslan. Sayazov Altay, Joldoshov Vargan. Thank you.
Жеңишке болду. Саязов акты түшөр. Жеңишке болду. Ай, калайга. Садыков Бекул Октябрьский түшөр. Кеңешев Эмирлан чакырган. Куон Станислав Мусаев Ислам бар мы? Даярдан Турла, кыздар, плюс 70, Анварова, Эркаим, Анарбаева, Эльвира, Оғотбекова, Арсея, Раманкулова, Кутчубекова, Хайдарова, Калмырзаева, Түлөнбаева, плюс 90. Жеңишке Мусаев Исламбек. Артемьев Владислав Жакшылыгулу Амир. Жеңишке болду Жакшылыгулу Амир. Плюс 70. Анварова Эркаим, Анарбаева Эльвира. Даярдан Турсун, Оғотбекова Арсения, Раманкулова Айбике. Алдын ала даярдарына туура кол кийгизгиле. Жеңишке болду Рыскулов Ислам Тайманбас. Жеңишке Анварова. Оғотбекова Арсения, Раманкулова Айбике чакырды. Даярдан Турсун, Кутчубекова Акыбал, Хайдарова Бактыгүл. Жеңишке болду Калайбеков Нурсултан.
Сезімай, Түлінбаева Айсезім. Жеңіске болды. Респект Өлхан, сіздер. Дүйсенбеков Даулет. İlyas, İlyas, Seyit Kaziyev. Жеңіске Боутаев Ақпар. Қалаған үшінші айлампа Қаяев Азат, Қойлыбаев Дамир, Алмырсаев Жанғазы, Мұхамбетов Сұлтан, Баяманов Арлен, Сабыров Руслан, Ашымов Ерхан, Үсенов Бақтияр. 66 түш кіл ұлдыға үшінші айлампа. Жеңіске болды Сұлтанов Сұлтан. 63 килограмм, 55, екінші айлампа. Бірінші тәрбие жеңіске болды Садықов Ербол Октябрьский шоу. Бірінші тұрсын Арсланбекова Камила Сарқұмова Рухия. Бірінші тәрбие шақырылады Маджидова Құндыз, Алмазова Жанар. Дәрдан тұрсын Арсланбекова Камила Сарқұмова Рапия. Екінші татамге шақырылады Али Мырзаев Жанғазы, Байманов Арлен, Сабыров Руслан Дайырдас. Бірінші татамге Дайырдан тұрсын Арсланбекова Камила, Сарқұмова Рапия Дайырдас. Thank you.
Биринчи тапта бирде жеңиш болду. Матчы да окутуз. Ош. Тата бир жеңишке болду Али Марзаев Жангазы. Жангазы өз дүйнө катылды. Биринчи татам жеңишке болду Дүйшөнкулов Арабия октябрьский үчүн. Биринчи татамге чакырыла. Thank you.
Биринчи тандем даярда турсун. Алымбеков, Зарылбеков, Камилев, Жумалиев даярда турсун. Girin abi ana oğlu. Zonanın içine. Girin de aldık içeri. Екінші тайм жеңісшіге болды Исенов Бахтияр Чу. Екінші тайм Жанболат Шакенов Исламбек Ош атандашы Сырғақов Султан Чу. Екінші тайм жеңісшіге болды Ораз Маматов Адис Октябрьский Чу. Бірінші тайм Жанболат Алымбеков Урмат Ишыл Дельфин атандашы Заралбек. Бірінші тайм жеңісшіге болды Алымбеков Урмат Ишыл Дельфин. Бірінші тайм Жанболат Камилев Айтемир Ишыл атандашы Жумалиев Байел Ишыл Дельфин. Бірінші тайм жеңісшіге болды Камилев Айтемир Ришат. Бірінші таймға шақырылды. Thank you.
Экинчи тетебеде жеңишке болду Самат Беков Марсельчи. Экинчи тетебе чакырылат Мыңбаев уулу Элнур Элшодирфир. Токоев Тимур Таймалбас. Екінші татамик дайырдансын. Ичдатым жеңиш жолду Камчыбеков Адис Элшот. Биринчи татамикте жеңишке ээ болду Тайлак Афатилет Эрем. Биринчи татамикке чакырылат Канатбеков Адахан Шорот. Экинчи татамикте жеңишке ээ болду Нургазалиев Талгат. Экинчи татамикке Осмонбеков Атай, РСК Хайтбаев Шакирали, Академия Дзюдо. Жеңишке ээ болду Абдыкалыков Умар, Дүшор Дельфин, татами даярдан турсун. Ниязматов Эмирхан, Темирбеков Эрзат. Жеңишке ээ болду Осмонбеков Атай, РСК. Ниязматов Эмирхан, Темирбеков Эрзат чакырды. Даярдан турсун. Эрджан Уулу Мелис Кайманбас, Иманали Байбол, Эздишор. Ура!
врач, врач. Беріңіз, беріңіз победу, давай, давай. Беріңіз, беріңіз, беріңіз. Жеңішке болу Жумабеков Азипбек, РСК. Алырыз, алырыз, оставайтесь. Хан Александр Тохонов Азип чақырды. Абдичалилов Тұрчбек, Ездышов, Алтынбеков Марсель, Чүй. Кесбек ағай. Жеңішке болды. Кемірбек Резат Чүй. Ержан Улу Меліс Тайманбас, Иманали Байбол, Ездышор шақырылады. Даярдан Тұрсын, Кемірбек Улу Адил, Ездышор. Кемірбеков Азамат, Свердловский Ездышор. Қыздар 44 килограмм, плюс 70 килограмм. Жеңішке болды Пан Александр, Ездышор. Абдичалилов Тұрчбек, Ездышор, Алтынбеков. Кесбек ағай. Врач, тоқтай. Қалыс, қалыс. Тоқтай. Қалыс, апарып келесіңіз врачқа. Бірінші татамында жеңішке болды. Абдижалилов Тұрчбек, Чүй. Ой, Абдықадыров, Шахрудин, Ездышор, Қарақол, Абдижалиев, Ильяс, Свердловский, Ездышор. Давай, давай.
басып айсын жоқ. Қалай екен? 2 4 Батыров Шахрутдин из Шохараков. Атанышы Абджалиев Ильяс Сингласбешин. Таярдансын Алтынбеков Аятулло Ордубаев Атмир Таярдан Турсин. Абдыхадыров Шахрутдин из Шохараков. Екінші татамиге чакырылды Алтынбеков Аятулло Чи атанышы Ордубаев Радмир из Шох. Даярдансын Сагыналиев Нуркелди Ираска атанышы Саязов Ахтай из Шох. Американец менен аналисти жана кеңешчиси. Азыр бизде Азыр Усланский жүрдү.
Кафаэтулло Чуй. Егич Татаби Чахалат Сагналиев Нуркелди. Резката наш Саязов Ахтай Аджор. Таярдан Турсов Мусаев. Мусаев Ислам Джашлык Улу Амир Таярдас. Андаги Кыздар. Кыздар 44 килограмм салмак. Даяр Траус, Абдрашитова, Талайбекова, Нурумбетова, Муминова. 44 килограмм салмак. Цидок. В этой же джигичке волду Ташпулотов Барсбек. Как ты расскажешь? Так, цифровой контроль, джигиттер, бираз, киргили, зона начинает. Сергей Владимирович, в зону, пожалуйста, немного зайдите, пожалуйста. Спортсмены. Экич Татамиды, джигишки, улдуват, Саганалиев, Нургельды, РСК. Екінші татамеге чақырады Ақтылуычы Мусаев Ислам Зидо Академия. Абдрашитова, Талайбекова, Нұрымбетова, Муминова, Борубулотова, Тынышбекова, 44. Даяр Траус. Бұл өтешілі жеңішке е болды Жақшылық Улу Амир, Эльшур Дельфин.
44 килограмм саны. Кыздар Акчылыш Абдрашитов Алиман Чуй. Атандаш Талайбеков Асема Ош облусу. Даярдансы Нурумбетова Муминова. Берич давай петиш ты же еще удобно, а сынов поели, рассказ. Берич на тамик, чакулат.